Син дириҥ ис хоһоонноох хоһооннору, онтон кэпсээннэрбэр былаана фэнтези ракета уотун эриэн үөн тылыгар маннык тэнниир. Сэргэ диэн Никифор Семенов ырыата баар дии. Ол кини ырыата. Мин айар идэҕэ кыра эрдэхпиттэн суруйабын. Эһээм Виктор Ильич Башарин поэт, буойун учуутал, кини талаанын баҕар утумнаан буолуо. Уонна оттон алта сааспыттан остуоруйалары суруйан саҕалаабытым. Онно хоһооннору суруйбутум. Алын сүһүөх оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан кинигэ оҥорбутум. Онно бэйэм ойуулааммын, хоһооннору суруйан учууталбар көрдөрбүтүм. Ону учууталым Римма Николаевна сөҕөн-махтайан барытыгар биэс сыананы туруорбута. Онтон ылата айар идэҕэ сыстыбытым. Онно литературнай куруһуоктарга кыттарым. Республиканскай конкурска бастыы сылдьыбытым. Бэйэм этэр литератордар сүбэлэрин чилиэнэ буолабын. Уонна туох эдэр суруйааччылар сүбэ мунньахтарыгар хаста да кытынным. Суоттутааҕы литературнай семинардарга эмиэ хаста да кытынным. Оҕо литературатыгар холонобун. Быйыл драмаҕа холоннум. Үксүн айылҕа көстүүлэрин туһунан суруйааччыбын. Онтон кэлин бу син дириҥ ис хоһоонноох хоһооннору, онтон кэпсээннэрбэр былаана фэнтези хайысхатынан суруйабын. Онно Иэйии иччилэрэ диэн кэпсээннэр кэпсээммин драма оҥордум. Онно онно туох баар элбэх кэпсээммин барытын биир драма оҥороммун эмиэ бу эдэр суруйааччылар сүбэ мунньахтарыгар бэлиэтээтилэр. Процитируйдуоххун сөп дуо, холобур туохтан хоруйбуккунуй? Онтон бу оҕо литературатыгар маннык хоһооннор судургу болохтаахтар дии саныыбын. Ол иһин буллаҕына өйтөн ааҕарга чэпчэки буолар гына ону ааҕыахпын сөп. Сандал саас диэн. Көр халлаан ып-ыраас, үөр ылла, кэрэ саас, туман хаар, тымныы аас, күл чаҕаар, чаҕыл чаас саас. Онтон бу манна буллаҕына мин эһээм Виктор Ильич Башарин кинигэлэрин аҕаллым. Эһээм булаҕына Кытаанах нэһилиэгэр 1921 сыллаахха ыам ыйын 5 күнүгэр төрөөбүтэ. Уонна хомойуох иһин Улуу Кыайыы Туйдан сылын сылын кыайан көстүбэтэҕэ. Кини буллаҕына оттон айар кэмэ бу Аҕа дойду сэриитин кэмнэригэр аастаҕа дии. Белорусскай фроҥҥа Орловка, Курскай туһаайыытынан Орловскай уобаласка уонна Украинаҕа хабыр хапсыһыыларга сылдьыбыта. Уонна Житомир, Гомель уонна да атын куораттары фашистартан босхолоспута. Онно буллаҕына дьэ онно чахчы даҕаны уот ардах аннынан аастаҕа дии. Доҕор өлүүтүн көрбүтэ, сирийэ мөхсөн титирэстиирин, хаантан өмүттэн үрүҥ күн халлаан оройун быдьаарын барытын харааста көрбүтэ. Ол ону барытын бу кинигэтигэр ааҕыахха сөп. Онно буллаҕына кини буллаҕына бу тыыннааҕар бэчээттэммит кинигэлэрэ эмиэ бааллар. Быйаҥнаах хочобор, үрүмэччи, онно бу оҕолорго аналлаах кэпсээннэр бэлэх диэн ааттаах кинигэтэ. Алаһа дьиэбэр, туһа дьоно, онно хоһоон түөлбэтэ диэн бу хомуурунньукка бэчээттэммиттэрэ хоһоонноро. Кини хоһоонноругар былаана элбэх ырыа айыллыбыта. Онно биллиилээх мелодиктар Никифор Семенов, Матрена Васильева, Христофор Максимов уонна да атыттар бары бу кини ырыатыгар кини хоһоонноругар ырыа айбыттара, айыахтара да турдаҕа диэн Бу элбэх хомуурунньуктарга тахсыбыт. Тыытан туйаҕынан табыйбат Кииккэ окко дуугунан Эгэйэр сайа хааппат Аны бу биһи быллаҕына бу бэтээттэммэккэ хаалбыттара рукопиһа Вера Викторовна Башарина уонна Илья Викторович Башарин аҕаларын рукопиһын Национальнай архивнай фондтан буланнар бэчээттээбиттэрэ. Бу это бичик кинигэ кыһатыгар бэчээттэппиттэрэ. Онно буллаҕына бу Сэмэн Тумат суруйбута бастакы киирии тылын. Онно бу манна буллаҕына туох Уопсайынан, бу эһээбит хоһоонноро туох бэргэн тэҥнэбиллэринэн, метафораларынан, эпитеттарынан олус баай. Кини былаана оттон бу бэс ыйын 22 сыла бэс ыйын 22 күнэ 1991 сыл диэн хоһоонугар уопсайынан бу соһумар сураҕы саха дьоно хайдах көрсүбүттэрин туһунан Маннык диэн этэр: «Харса буурай санаа холорук буолан ытылын» диэн дьон-сэргэ абарыытын-сатарыытын хоһуйар. Уонна буллаҕына немец саллааттарын була кини сидьиҥ үөрдэргэ холуур. Уот ардах аннынан хоһооҥҥо буллаҕына ракета ракета уотун эриэн үөн тылыгар маннык тэҥниир. Онтон буулдьа буулдьа тигээйилии тииҥнээн ааһарын, миинэ тоноҕос аттыы өрө мөхсөн эттэрин, сибээс боробулуохата тымырга уонна хатыллан маннык тииккэ маннык хатыллан тахсар лианаҕа маннык тэҥнээн көрөр, ону киһи сөҕө-махтайа ааҕар. Бу былаана кини хоһооннорун өҥө барыта маннык уот холорук чаҕылхаан барыта маннык туох сир өрө титирэстиир маннык барытын киһи маннык хоһооннору ааҕан өйдүүр. Кини дьиҥэр маннык фроннааҕы хоһооннору ааҕан олус наадалаах дии саныыбын. Онтон буолла иккис кинигэбит былаана Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө Виктор Башарин сырдык кэриэһигэр бэчээттэппиппит. Манна буллаҕына Илья Никифорович Башарин хос эһээбит туһунан кини боростуойа суох дьылҕатын туһунан Вера Викторовна Башарина суруйуута баар. Илья Никифорович Башарин буллаҕына саха интеллигенциятын тыгар сурук диэн маннык Алексей Кулаковскай тугар ыҥырыллыбыта мунньаҕар. Онно дойдутугар хас да сыл кинээстээбитэ. Онтон кэлин гражданскай сэрии кэнниттэн оттон куттала суох кэмитиэт бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбитэ. Тоҕо диэтэххэ биир дойдулаахтарын Үрүҥ да үрүҥ да штабыгар түбэспиттэри, кыһыл да штабыгар түбэспиттэри наар үрүҥ атынынан миинэн оройуоҥҥа быыһаан быыһаабыт үтүөлээх. Ол иһин киниэхэ бу дойдутугар мэҥэ таас туруорбуттара. Ол туһунан бу эдьиийбит Вера Викторовна Башарина суруйбута. Онно эмиэ туспа кинигэнэн бэчээттэммитэ. Онтон буллаҕына бу Виктор Ильич Башарин буллаҕына эһээбит туох эмиэ бэчээттэппэккэ хаалбыт рукопистаах бэйэтэ көмүс талаһа диэн ааттаабыт эбит онтукатын. Ол рукопиһын булаана бу эмиэ хомуйаммыт бэчээттээбиппит. Мин онно мин бу эдьиийбин кытта кыра сылдьан суруйбут айымньыларбыт эмиэ киирбиттэрэ. Аны оттон эһээм буллаҕына бу түмүгэр эһээм хоһоонунан түмүктүөхпүн баҕарабын. Кэннибитин хайыһыах, кимнээх ол сиэттиһэллэр, суолбут устун айанныах, ыччаттарбыт түмсэллэр. Ол аата доҕоччугуом, ончу сүппэт эбиппит, чычыр курдук мин дьолуом, чэлгиэммит сиппиппит. Оннуттан бу кинигэ иитэр-үөрэтэр суолтатын умнумуоҕун Кэм кэрдиис ааттаҕын аайытын аныгы ыччат олоҕу, историяны көрүүтэ уларыйан иһэр. Ол иһин бу оччотооҕу кэм тыынын хаалларбыт ытык ытык дьоммут айымньыларын ааҕар олус тоҕоостоох дии саныыбын. Онтон удьуор утума олус наадалаах. Тоҕо диэтэххэ, оттон ыччаттарбыт ааҕаллар. Оннуттан Бэйэбит эмиэ билэрбитигэр наада буоллаҕа дии. Удьуор утумун туһунан маннык уруккуну хатыһар хайаан да наада дии саныыбын. Бу оччотооҕу кэм тыынын хаалларбыт айымньылары ааҕан, уонна кинилэр олохторун, ахтыыларын барытын бу киһи маннык кэм ааттаах кэрдиис ааттаҕын аайы киһи көрүүтэ уларыйан иһэр буоллаҕа дии. Ону аныгы ыччакка тугу эрэ уруйан хаалларан иһиэхтээхпит. Онно бу кинилэр историяларын хаһан маннык такин ол историяны хаалларар олус наадалаах дии саныыбын.